OK، très bien، مكملين مع ال CSS. نرجعوا لهنا ونمشيو، voilà، هذه ال résultat نتاعنا. OK، نرجعوا لهنا ونمشيو لل global style نتاعنا. باش نجيو لهنا، باش ناخذو ال body وباش نعملو padding، OK، 5%. OK، نجيو لهنا، نرجعو، voilà. باهي، donc هذه juste padding right، مش padding right. OK، باهي، نبداو top، ال top 0، OK، right 5 pixels، 5%، OK، bottom 0، left 5%. OK، هذه ال padding بتاعي. OK، voilà، donc منا 5%، منا 5%، الفوق واللوطة 0. OK، voilà، هذيك ال padding نتاع ال body بتاعي. OK، نرجع لهنا، ولنا شنو باش نحاول نعمل؟ donc باش نفيشي مش ال texte ولا ال description تاعي الكل، لا، juste par exemple nombre de caractères معين من ال description تاعي باش نفيشيه في ال post نتاعي. نرجع لنا لل post، voilà، ال HTML. OK، باش نمشي لل description، ولنا باش نخدم بال fonction ولا بال méthode substring، substring نتاع JS هذيا. donc نعطيها منين يبدا. donc ال description تاعي باش تبدا من zéro، معناها من ال caractère zéro. باش ناخذ من ال description هذيك، باش ناخذ par exemple 10 caractères، bien sûr باش نافيشيهم لهنا. نرجع لهنا، voilà، عطاني les 10 caractères. OK، لنا نجم نحط اكثر. باهي، نحط par exemple 50 هنا. OK، نرجع لنا، voilà. OK، نجم نحط حتى اكثر، 80. اول 80 caractères من ال description تاعي نفيشيهم ونعمل لك 3 points. OK، voilà، هكايا ال card نتاع ال post نتاعي هكا، juste اول 80 او قداش، اول 80 caractères من ال paragraphe نتاعي، وعندي هاك les 3 points. OK، ومن بعد مثلا باش نعمل bouton lire la suite، OK، اللي هي باش تافيشي لي ال post. OK، très bien، donc هذا ال design نتاع ال post. OK، très bien، توا باش نخدم ال component الثاني اللي هو شنو؟ ال comment نتاعي اللي هو هذا. OK، باش نخدم له ال design نتاعو. باهي، لهنا قلنا شنو فيه ال commentaire نتاعنا؟ نرجع لهنا، donc ال commentaire نتاعنا باش نديكلاريو variable ال type نتاعو commentaire. donc لهنا باش نجي نقولو comment، OK، deux points، ال type راهو commentaire، OK، voilà، égal. ولهنا ال commentaire نتاعنا شنو فيه؟ نمشي لل interface comment هذايا. OK، donc فيه username، rating، comment وال content. OK، نحطهم من هنا. باهي، très bien، ولنا شنو باش نعمل؟ username par exemple احمد بن علي، هذا شكون كتب ال commentaire. لنا ال note اللي حطها par exemple donc 4. OK، لنا ال content cool post. OK، ولنا ال date، donc new date، وال date قلنا donc نبداو بالشهر، donc 03، OK، النهار 22 2023. OK، به، هذا commentaire نتاعنا. OK، وباش نحاولوا نافيشيو les détails نتاع ال commentaire هذايا في ال HTML. نمشيو لهنا لل HTML. OK، لنا في بلاصة comment works باش نعمل div. OK، div هذيك ال classe نتاعها comment. OK، donc شنو فيها ال commentaire؟ قلنا فما شكون كتب ال commentaire، هي comment. نرجع لنا لل TS. OK، comment dot username، interpolation dot username. باهي، هذه باش نحطوها par exemple في h3. OK، contrôle V. من بعد ال content تاع ال commentaire، donc comment dot content. OK، في الاخر شنو باش نعملو؟ باش نافيشيو ال date اللي هي span. OK، donc comment dot date. OK، ولنا ال date هذيك هي شنيا؟ هي date، donc لازم نخدم بال date pipe باش نافيشيها en clair. OK، très bien. باهي، توا نحب شنو؟ نحب. نشوفوا هال commentaire هذا نتاعي وين. Donc هو لهنا، bien sûr لنا ما يتبدل شيء في l'application نتاعي خاطر ما عيطتش لل component command هذاك، okay. Donc انا وين باش نعيط لل command؟ نمشي لل app نتاعي، okay، باش نحاول نعيط له لهنا، okay، command، okay. باهي، نرجع l'application نتاعي. شنو قال لي لهنا؟ Only void foreign command. Voilà، مش هكايا نعيطوا على ال component. Voilà، donc نحلوا اسم ال component ونعملوا نسكروا اسم ال component. Voilà، هاكا ال component متاعنا. لكن احنا réellement les composants هذوما، plutôt les commentaires هذوما متاعنا موجودين، معناها كل commentaire والا كل post عندها liste des commentaires. Donc ال commentaire في حد ذاته ماهوش مش يكون موجود في ال app component، مش يكون موجود في كل post. Donc كل post باش تلقى فيها des composants commentaire. Donc لهنا، donc هذا ماناش نعيطوا له في ال app component، لا، باش نعيطوا له في ال component post، okay. Donc كل post عندها liste des commentaires نتاعها. فنمشي لهنا لل post، okay، نمشي لل HTML لهنا، okay، باش نجي تحت ال créateur هذاك، تحت ال liste، باش نعمل HR، okay، ligne horizontale par exemple. باش نجي لهنا باش نكتب H5، okay، باش نجي لهنا par exemple باش نكتب comment list، okay. في ال liste هذيك عندنا commentaire و commentaire واحد اخر و commentaire واحد اخر مثلا. Donc لهنا شنو باش يصير؟ Normalement كل post لهنا باش تنزاد لنا كلمة comment list فيها وتحتها فما trois commentaires. تشوفوا لهنا، نرجعوا لهنا، voilà، هذه ال post نتاعنا، okay، وتحتها comment list وتحتها ال commentaire الاول، ال commentaire الثاني، ال commentaire الثالث. نفس الشيء لهنا، هذا واحد، اثنين، ثلاثة. نفس الشيء، واحد، اثنين، ثلاثة، okay. Donc لهنا انا شنو عملت؟ عملت appel لشنو؟ لل component post في وسط ال app component، في وسط ال app الكل، معناها ال principal، ال HTML principal، okay. وكل post، ال commentaire post في حد ذاته هو بيدو، donc عيطنا في وسطه لل component command. Donc لهنا ال commentaire هذيك ما عيطنا لهاش directement في ال app، لا، عيطنا لها في وسط ال post. Donc لهنا شنو عرفت تو؟ عرفت انه انا نجم نعيط ال composant في وسط composant، okay. هذا ال post هذا هو composant، هو component، okay، انا صنعته، okay، النجم في وسطه هو نعيط ال composant واحد اخر اللي هو ال command، وديما نفس الطريقه bien sûr. لهنا اسم ال composant نتاعي command، okay، ونحطه في balise HTML، donc command /command، okay. Donc بال façon هذه، donc شنو نعمل؟ نعمل appel ال command ولا ال component في وسط component واحد اخر، okay. باهي، donc لهنا نرجع شويه، وشنو باش نعملوا؟ باش نخدموا ال design نتاع ال command هذاك، ال component.